بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Къуръан иза Делан къамел ду иза, Делан калам ду иза. Иза кхоьллина хӀума а яц иза. ХӀунда аьлча Къуръан Делан къамел хилча, Дела цхьаммо кхоьллина вац, цхьаммо вина а вац. Я шен тӀаьхье хуьлуш вац. Иза эцу АллахӀан дакъа ду-кх иза, цуьнан къамел ду иза. Иза а кхоьллина ца хуьлу. Къуръан Делера Дала Жабраил-малике дӀа а дуьйцуш, цо пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а дуьйцуш, оцу элчано, Ӏалайхиссалам, вайна хьа а дуьйцуш, хьадеана Къуръан ду иза. Цул деза а долуш хӀума дац вай лаьттан букъа тӀехь. Цул деза а долуш хӀума дац, Делан каламе долу дела. ТӀаккха и Делера калам хилча, Дала ша даздина а хилча, цунна хьурмат дан дезаш ду боху, массо а чӀагӀо. Лелочара цхьайолу махкашкахь чӀогӀа а леладо цунна хьурмат, цхьаболчара иштта тӀехула а леладо. Ну, уггар коьртахь долуш долу цуьнан хьурмат, уггар коьртахь болуш болу оцу Къуръане лерам хӀун боху аьлча, и деша Ӏамор ду, цо бохург дер ду. Уггар коьртахь дерг ду иза. ХӀунда аьлча Дала вайн доссийна долуш долу низам, закони долу дела иза. А вуьшта ма, Къуръан чохь, масала, Дала аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم، لا يمسه إلا المطهرون. Оцу Къуръанах хьакха ма лойла цӀенниг бен аьлла. ЦӀенниг бен хьакха ма лойла. Цхьаъ, бусулба хила везаш ву иза, шолгӀа, я лийчар тӀехь долуш хила везаш вац иза, я ламаз керахь доцуш хила везаш вац иза. Иштта бен ма хьакхало аьлла. Иштта элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръанах хьакхалур вац, Ӏотталур вац цӀена волчо бен, тӀохӀир олу цунах, чисто бохург ду цунах. Оццул чӀогӀа хьурмат дан дезаш ду цунна. Деша бакъо елла вайна Къуръан, хьо воьдуш, вогӀуш, ламаз керахь ца хилча, Къулхьа, Фалакъ, Нас хьайн бакъо хьайн доьшур ду ахь, но и Къуръан ша хьакха а велла, тӀе а хьожуш деша бакъо елла яц вайна ламаз керахь ца хилча, оццул бохбогӀу вай. Къуръан хӀора элп цӀарах ахь и доьшучу заман чохь АллахӀ Дала 10 дика яздеш ду хьуна, хӀора элп цӀарах. И диканаш Дала хьуна яздойтуш долу малаикаша, къематдийнахь хьайна уьш хьагича, хьуна Дала дийр долу диканаш хьадича, оцу Къуръан тӀера хӀума яий ламазан бен хьан кхин корта хьалабоккхур боцуш, оццул чӀогӀа доьшур дара ахь боху. Вайна ца хаьа иза хӀун диканаш ду. Дала ша хьуна дика дийр ду аьлла, оцу диканах вай тешна ду. Ну, хьуна билггал хьагайтича хьан бӀаьргашна, оцу Къуръан тӀера цхьа хьалагӀоттур вацара, оццул бохбогӀу бу и Къуръан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчане Къуръан доьссина аьлча вайна хета цхьа иштта цо атта лайна иза аьлла. Пайхамаре и Делан калам цо атта лайна дац иза. Дала боху Къуръан чохь, ша хӀара Къуръан шун адамна тӀедиссош долуш Къуръан ломан тӀедоссийна яра ша. Уггар чӀогӀа тӀулге лам буй, цу тӀе ша доссийна яра. Лала а лаьлла, баша а баша и лам дӀабер бара шуна боху. Оццул бохбогӀу бу и Къуръан, цо ловр бацара иза боху. Амма вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала оцу балхана кечйина пхьегӀа хилла, Делера дуьсуш долу аяташ цо ловш хилла уьш, цо хьаоьцуш хилла уьш. Цхьана асхьабо дуьйцу, Дела реза хила, пайхамарца ӀиндагӀа вижина Ӏаш вара ша, цуьнан ког шаьш садоӀуш волуш, цуьнан ког сан кога тӀехь бара боху, пайхамаран ког шен кога тӀехь бара боху. Базбелира цуьнан ког боху. Шен ког тӀаккха хьешийта, шен ког кагйита, чӀапбийта, хӀун хилла те, оццул чӀогӀа лазира ша боху, ког базбелла шен. Юха ша хеттира боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, ма чӀогӀа дегӀ дазделлера сан ког лазош. Делан элчано элира, Къуръан доьссинера шега аьлла, аят доьссина, оццул чӀогӀа дазлуш дара. Ӏаишата боху, Дела реза хила, пайхамаран хӀусамнана, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаре Делера Къуръан дуссучу заман чохь, аят дуссучу хенахь, хорша а йогӀий, и мотт берриге тӀадабой хуьлура боху цунна, хьарча-хьарча дӀаволура боху, оццул хала принять дора цо боху аят. Эмкал тӀехь элча дӀавоьдучу, Ӏалайхиссалату вассалам, и эмкал дӀа а ца яхалуш сацара боху. И Къуръан пайхамар доьсса ма-доьсснахь, эмкална дазлуш хилла иза, ловш ца хилла цо. Оццул чӀогӀа пайхамарца 23 шер чохь Делера и Къуръан хьаоьцуш, вайна хьадийцина хьакхаьчна ду иза. И Къуръан бахьана долуш дукха гӀазоташ дина, дукха нах белла, тӀаккха дукха асхьабаш, тӀаьхьа ваха бохуш болу кхин а халифаш, и Къуръан и вовшахтохар бахьана долуш, и сацор, и вайна хьакхачийтар бахьана долуш, оццул бохбора. И Къуръан ду шуна, кхин Къуръан дуссур дац аьлла, цул хьалха, масала, Таврат, Инжил, Забураш доьссина-кх, уьш Дала аннулировать дина. ХӀара Къуръан ду шуна, хӀара эхарте дӀагӀур ду шуна, ша хӀара лардийр ду шуна, Дала шена тӀе а лаьцна и Къуръан чохь. Къуръан ша лардийр ду аьлла, алхьамдулиллахӀ, са ца гатто цунна. Цундела, лераме бусалба нах, вай, масала, хӀинца аренаш хиллачарна хаьа цунна хьурмат муха дина. Ну, вай дайша, вай баккхийчара, масала, и Къуръан долуш йолу хӀусам сигера кӀозайча ца хуьлу, вузучо, масала. И Къуръан чоьхьа даьллачул тӀаьхьа хьалагӀовттуш хилла, хӀинца а гӀовттуш, цунна бат яккхар. И Къуръан чохь долу метте дӀабуьйш боцуш, спальня боху дӀавуьйш меттиг, цӀано цига ца хьуш и Къуръан, цхьана хӀуманна юкъа хьарчаде, лекха хьаладилли. ТӀаккха кешнашка дӀабоьлхуш, Къуръан хьалха доккхий, цунна тӀаьхьа дӀабоьлхуш, оццул чӀогӀа цунна лерам беш, хьурмат деш хьадеана ду иза вайга тахана. Тахана вайна тӀехь ду-кх, и Ӏаморца лерам бар тӀехь ду вай, и дош хецарца лерам бар тӀехь ду вайна, и дӀахьехарца лерам бар тӀехь ду вайна. Хьуна и деша ца хаахь, тӀаккха хьуна цуьнан маьӀна ца хаахь, оцунна хьурмат дарца, и хьоьхуш йолу меттигехь ладоьгӀна, тӀаккха цигахь дакъа лаьцна, накъосталла дина, муьлхха долу Къуръанца доьзна долу хӀуманна, тӀаккха хьо декъе вар, иза боху бу. МутаӀеламаш, Къуръан Ӏамош болу нах болчу меттехь Делан Ӏазап тосур дац аьлла, оцу метте оццул чӀогӀа боху бу иза. Веза волчу Дала Къуръан хьурмат дан, лерам бан, и деза, и дош хетар дойла вайн. ТӀаьххьара пайхамарс аьлла долу хьадисаца къамел дӀадерзадо ас, Ӏалайхиссалату вассалам, шух уггар гӀолехь верг Къуръан Ӏамийнарг, юха и дӀахьехнарг ву шуна иза аьлла. Дала Ӏама а дина, дӀахьеха болу оцу дикачу дахах дойла вай. Дала цунна хьурмат дан, и деза, цунах даша, цунна къематде дааллалц Дала АллахӀ пурба а лойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.